Bonasera a totu e bene 'ennidos, bene agatados. Partimus diretos cun una bella cantone de custos duos giovanottos de Ossi, de los Apatidos de Ossi, faghende parte de unu grupu appena naschidu, mancu batijadu ancora, e si narat Ossidian, unu bellu nome, Ossi ca sun de Ossi e Ossidian ca est unu materiale meda antigu. E partin cun una cantone chi at a presentare Gianni, Gianni Spanu e Massimo Meloni. Faghideli unu applausu. Ok, buonasera a tutti, benvenuti. E, e niente, eh, qualche anno fa, negli anni Ottanta, eh, era nato il Partito Sardo d'Azione ed era nato con il preciso scopo di valorizzare e dare potere al popolo sardo, che purtroppo il popolo sardo non aveva il potere di opporsi a tutto ciò che veniva fatto in Sardegna. Cioè, in tutta la Sardegna venivano fatti basi NATO, esperimenti nucleari, dalla Maddalena a Teulada, di ogni tipo. E non è che facevano dei referendum, no, che chiedevano il, il, il permesso, non dico il permesso, ma comunque creare un referendum e di chiedere a noi sardi cosa ne pensavamo di questo. No, la nazione prendeva e faceva così in testa sua. Cioè, noi sardi che stavamo lì a guardare, a dire, ma insomma siamo d'accordo noi? No. E questa canzone che facciamo adesso, che non è nostra, è una canzone che parla proprio di questo. Ed è un vero e proprio inno. Noi inni in Sardegna ne abbiamo tanti, perché è facile pensare a Non potho riposare, piuttosto che a Badde Lontana, eccetera eccetera, o Deus Ave Maria. Però se c'è un vero inno che proprio rappresenta la sardità, proprio l'orgoglio della Sardegna, il vero senso del patriottismo sardo è questa. O Sardigna custa est s'ora chi ti deves ischidare e sos sardos totu umpare si nde pesen in bonora sa ricchesa sun furende in d'una manera indigna e sas costas de Sardigna de tzimentu cucuzende. O Sardigna patria nostra de sa limba t'an privadu e s'istoria an cubadu pro sighire in custa giostra e s'istoria an cubadu pro sighire in custa giostra una tanca fatta a muru fatta a s'aferra aferra si su chelu fit in terra si l'aian serradu puru si su chelu fit in terra si l'aian serradu puru. Coloniales, aberide trumba e fogu, ca no paret prus su logu, pro su chi nos an fatu deris, ca no paret prus su logu, pro su chi nos an fatu deris. Como a Cuba tanto in Vietnam, che irlandesos che sos bascos, movide-bos omines sardos, bo devides ischidare, movide-bos omines sardos, bo devides ischidare. No prus votos, no pius listas, no pius trufas de eletziones, solu bandas comunistas pro sa sarda rivolutzione, solu bandas comunistas pro sa sarda rivolutzione. In su pianu e in su monte, in su monte e in su pianu, e cun s'istendardu in manu, ch'est s'istadu de su sardu in fronte, e cun s'istendardu in manu, ch'est s'istadu de su sardu in fronte. Grazie. Prego, dica. Grazie a. Custa poesia. Sì. Ca est una poesia, est una cantone Sì. poi. L'at iscrita frate meu in su millenovighentossessantotto. Complimenti. Angelo Caria. No. Non è di Angelo Caria. No, Salvatore Carrone. E l'at iscrita in dae innantis meu e sa musica non fit goi. Chi sichiat sa musica de una cantone de sos russos, de s'Armata Rossa. Va bene. A io devo andare adenanti, Elisa. Ah, tanta cosa de fagher. Arrionade a ùrtimu, a sa fine. Ringraziamus a Gianni Spanu e a Massimo Meloni de aer cantadu custa cantone e giamo a Rosa Corongiu e a Sara e a Dolores Nieddu e lasso sa paraula a comintzare sa padrona 'e domo. Deo intantu non seo sa padrona, non seo nemmancu sa mere, inoghe seus totus meres in custa 'idda. Bonasera e bene agatados totus. Noso custu est se tres annos chi su Comune de Atzara si ospitat in custa piatza e chi si giat s'oportunidade de batire de batire sa poesia sa poesia propriu in piatza. Est unu seberu chi aus fatu noso comente associatzione cussu de batire de batire de sa recita de sa poesia in is piatzas poita ca noso pentzaus e credeus e bosatrus si nde geis su sa dimostratzione ca sa poesia e sa limba sarda non bisòngiat de dda serrare a intro de de aposentos da che in pagu intrant noso lassaus libertade a totus de si giare de si esprimere e de e de giare su su propriu contributu po cantu riguardat sa limba chi comente ischeis e totu bideus ca est una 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 limba chi purtroppo est perdendosi. Noso sardos etotu seus tirando a grai a dda dda chistionare e seus propriu lassandola perdere e custu est una lastima. Comunque est una una chistione meda manna chi custa dda serraus gosi. E bolio ringraziare innanzitottu comente atzaresa a bosateros poetas chi beneis de ogna parte de Sardigna e ma si ringratzio propriu de coro. Sa die de oe est una die fea meda però bosateros seis totus inoghe a chie de Palau, a chie de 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 Casteddu, a chie e custa est sa dimostratzione propriu ca seis afetzionados a custu. a custu cuncursu, afetzionaus a sa poesia e afetzionaus a sa limba. Un'atteru ringraziamentu mannu lu so faede intantu a s'amministratzione comunale e a s'associatzione non culturale, a s'associatzione mi sta venendo una Centro Commerciale Naturale di Atzara chi at finantziadu praticamente custu custu eventu. De Atzaresa 'ògio ringrassiare totu cussas personas de Atzara chi in custas dies m'ant agiudadu, poita ca comente ischeis s'associatzione nostra est un'associatzione unu pagu istrana, deo seo de Atzara, Mario est de Ossi, Dolores est naschia in Sassari, bivit no isco inue e est paschia naschia e paschia in ateru logu, no apo ancora cumprendiu de inue est, issa si ritenet de essere fìgia de Sardigna. E quindi nudda, faede custas cosas est meda meda dificultosu, però bosateros seis talmente, comente si potzo narrer, non nargio bravos ca est una cosa chi non mi praghet, comunque a si sighire in custa cosa e chi non fosset po bosateros non podiaus e non che fiaus arrennescius de faere nudda. Nudda, non mi dilungo de a, non mi dilungo, est unu fueddu chi non depio narrer, e mi passo su su microfono a lei ora. E tando giustu co e tando apo aus fintzas invitadu su sindigu ma s'at nau ca teniat un'impegnu, probabilmente benit a pustis a si saludare. E e quindi tzerrio a Isa, presidente de s'associazione de su cosa commerciale chi s'at a saludare. Buonasera a tutti e benvenuti. Anche quest'anno oh, ci fa piacere ricevervi come l'anno scorso e vi auguro una serata diciamo fresca perché c'è tanto caldo. Comunque mi fa piacere che avete rinnovato la vostra, la vostra presenza qua. Cosa devo dire? Benvenuti a tutti, Centro Commerciale Naturale vi ringrazia e che vinca il migliore. Per noi siete tutti bravi comunque. Buona serata a tutti. Grazie Isa, grazie di tutto. E como passo su, su microfono a A Dolores. Inoghe est totu in diretta, eh, quindi perdonai ogni cosa. Saludu a totu, saludu Atzara e gratzie pro nos aer retzidu ocannu puru. Gratzie a sos poetes chi sun bennidos, bos ringratzio deo puru e at a essere un'incantu a bos iscurtare istasero e a nos emotzionare cun bois. Gratzie a totu. Passo su microfono a Mario. Mario faghet in presse ca est giai tardu. Deo ringratzio solu sa 'idda de Atzara chi nos at ospitadu prima de totu, poi ringratzio sas amigas e amigos poetes chi benint sempre cun nois dae atesu, cun sacrifìtzios, sa die de oe non fut tantu maseda, e lu ringratziamus sempre ca nos sighit in custu caminu culturale chi semus fatende peri sa Sardigna. E ringratziamus naturalmente deo ringratzio puru s'amministratzione comunale chi nos at dadu custa possibilidade e su centro commerciale naturale. E deo dia narrer de cumintzare, ah ringratzio Antonello Correddu chi mi ismentico sempre de lu ringratziare chi nos faghet totu in documentu, in fotografias e in video totu su chi faghimus in giru po sa Sardigna e lu ringratziamus. Un'aplausu Antonello. Ringratziamus sa giuria tecnica cumposta da duos poetas improvisadores, Celestino Mureddu e Pepineddu Donaera de Ossi. E William Simola issu puru in Ossi. E poetas ossesos po tantu no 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 influini. E deo dia narrer de de andare adenanti cun sa poesia. Intantu Marieddu s'est ismentigadu de ringrassiare sa giuria popolare chi s'est chi si prestat in custu compitu chi po medas podet essere dificile ma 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 de aberu e poi depo narrer una cosa, in Atzara aus sempre tentu una bona cioè s'ant ant partecipadu sempre in manera meda meda bella. E duncas como incuminciaus cun sa recita de e tando si deo narrer ca comente ischeis nosu divideus totu is poetas in grupos, quindi custa at a essere una prima torrada de poetas chi funt finzas a innoe. Sa giuria popolare votat cun votos de de chimbe fintzas a deghe, ok? Poi bosatrus fiat giustu ca non s'apo nau prima custa cosa. E tando cominciaus cun sa prima poesia chi recitat Giuanne Villa de Bitti. Un'aplausu a Giovanni. A s'intende emmo, quali chi è. Buonasera Sara, buonasera Sardigna, ca nche nd'at de tantas partes de logu. No no. A s'intendet o no? Dopo mi sedo qui e ti la torro a narrer. Bella. Custa poesia l'apo 'atta pessanne a coment'imus, pessanne a sos populos chi vivian in Sardigna. E namus chi cussos mentovatos sono sos Sardanas, e gai est su titulu de sa de sa poesia, sos Sardanas. Emmo. Non s'intendet. A s'intendet goi? Oh, lassali stare, paret chi bi l'apo indovinatu. E tando bos la naro, va, anzi bos la lego. Sa raichina sarda 'e mama terra illieranne su 'izzu primarzu li nesit, 'Izzu caru ti l'afferra s'onore bonu d'esser ammentarzu, sias balente tue in donzi gherra a defensa de sambene domarzu, su latte 'e su sinu 'e sarda mama fortilesa ti det tanta fama. Si cheres addurare in eternu su sinnu tou sèpera mortale, a ca manera chi lu sias pernu de benitore tempus immortale. A ecco chi su làssitu maternu est oje su nuràgicu portale de s'istòria narat su misteru chi fimis de zigantes un'imperu. In custa terra mea an acatatu su tràvicu de pòpulos anticos, nachi sun testimonzos de passatu, naran sos professores prus ischitos. Poten esser sos primos an natu de serene sa terra parturitos, de Sardigna su pòpulu Sardana nach'est su prus anticu, gai nana. Sos sinnos e su tràvicu terrenu de cust'anticu pòpulu primore, si riconnoschet in su prim'alenu de ube galu oje b'at sentore. In sas domos de janas nd'est pienu de pinturas arcanas de pintore, in tumbas de zigantes e biddarzos b'an acatatu trastes e antarzos. Nuraches bi nd'at mannos e minores chi fin abitu totue populatu. Su pius mannu fit a su matzore chi 'eniat sardu re incoronatu. De Pretaimu su primu iscultore in Monte Prama si est superatu, custu est su populu Sardana 'izzu primarzu de sa terra mama. Grazie. Grazie Giovanni. Como benit a recitare sa poesia Francesco Rosu de Orosei. Francesco, ecco, unu pagu de passièntzia ca Francesco est. Io Francè, a bellu a bellu. Si dda pigat cun calma. E calma. Salute a totus. Jeo istasera dae inoghe bos pico unu pacu a larghitu. Bos juco a sas minieras de s'Iglesiente, in Villaurbana e Buggerru, in umbe sos pitzinnos lavazain su su materiale de sa miniera po unu cantzu de casu a sa die. Poi so achirratu a otanta metros suta terra in sa miniera de sos Enattos de Lula e apo bistu sas conditziones chi traballain. Sa mina. A costu 'e sa salude bene mannu chin sas fortzas chi tenen in su sinu corazosos l'afrontan su dannu aberinde 'e progressu su camminu. Non s'ischit cando est note o cando est die, ispinghende vagones chi pienos sun de suore e lacrimas de chie sun definidos eroes serenos. S'urtimu minatore nd'est faladu ca teniat mermeddu intro sa mina, unu dolore forte li est restadu intro su coro comente in s'ischina. Sa taschedda, sa brocca, su piattu, Supra de una mesedda isgangherada, isetandela a nou su cuntrattu che-i s'urtima die l'an lassada. Unu piccu, sa manica segada, giughet idea 'e nde l'ogare fora, chissà chi buschet carchi zorronada chin sas fortzas chi li restan ancora. Grazie. Grazie Francesco. Como sempre de Orosei Ah, dimenticada. Sempre de Orosei benit a recitare Elisa Carrone. Nosu dd'aus soprannominada sa sa battagliera. Si, ci stat. Cumprendiu ite battagliera, no? Nessunu dda trochet custa, fait su chi ddi parit. No, si si cheret narrer carchi cosa riguardo a chi a su bascu e chi a sos irlandesos, prego, cioè. No, no, no. No, dai, dai. Tando, Che non è, non è su cussa momentu. canzone che l'at cantatu issos, cherio narrer, L'at iscrita frate meu in su millenovighentosessantotto, cando avian fundatu su Fronte Natzionale Sardu Rivolutzionàriu. Su Fronte Rivolutzionàriu Sardu Natzionale. E ite frate meu azomai che la finiat in galera po cussu eh. Ecco, frate meu si nariat Salvatore Carrone. Eh, non l'ischias. Questo è uno scoop e quindi propongo un applauso di quelli di quelli forti. Comunque est mortu frate meu, quindi purtroppo. Eh, comunque si si ch'est depitu fughire in Germania po culpa de custa cosa. Elisa, dai, che ci fa tardi. Tando, sicomente so una pudda gherriana Apo giutu una poesia chi est intitulata A su ch'apo lassatu ed est contra a sos omines chi oprimen sas feminas, chi cada tantu però la buscan issos puru eh. Tando, a su chi apo lassatu. Cantu bene ti cherjo e t'apo chertu, chi mai pessao de ti poter lassare. Sichio semper in mezus a isperare e imbetzes tue m'as traitu e fertu. E cando boca e manos m'as artziatu, apo cumpresu chi cherias lassatu. T'apo lassatu, ma goi no iscuntentu. Semper sichias a mi pilisare, ca a sa sola non cherias istare. As fatu a modu de ti timere a bentu. Apo cambiatu domo e bichinatu pro non mi esseres mai prus acatatu. Che cane arrajolatu m'as chircatu, ponende in peleas meta zente. E cando m'as tzapatu prontamente, a boches e a corfos m'as picatu. Mi so difesa comente potio, ma apo fatu su chi non cherio. Mi so difesa, sì, che mascronatza, ma mai ti dia chertu pragastare. Tue, pilisandemi, m'as fatu inchietare. E secatu t'apo cussa bella fatza. Pessabi bene in letu in s'ispidale, proite s'amore ti s'est ziratu a istrale. Male non ti cherio facher mai, ses solu tue chi ti ses chertu gai. Grazie Elisa. E como benit a recitare sa poesia Ferdinando Piras. De Nulvi, giustu? De Nulvi, de. Nicolai, custu puru est de ogna logu, de custu puru est sardu, de ogna logu. A moda tua. Allora, saludu a totu, eo so 'ennida inoghe pro sa cumpagnia e pro sa poesia. Non s'intendet? Sas orijas! Allora, custa sa poesia, puru chi eo non so nonnu, l'apo dedicada a sos nonnos chi cantan sas anninnias a sos nebodes e s'intitulat S'anninnia de nonnu. T'aia cantadu fizu pro drommire anninnia, t'aia jamadu lizu, ses de sa vida mia. A ojos serrados tue su male lassa a palas e subra una nue bola cun duas alas. Como ti cantat nonnu una cantone bella chi paret su sonnu lughente che istella, ch'illuminat a die sa vida e su cras, siat bianca che nie, como drommi e pasa. Sas abbas de sos rios falen bundantziosas, che-i sos ojos mios lagrimas pretziosas. Sighi a sonniare a sa lughe 'e sa luna, cantu b'at abba in mare tue tenzas fortuna. Ischidadi pasadu, ca eo so presente, sias sempre amadu dae totu sa zente. E si passat un'umbra no ti leet pessamentu, unu sonu 'e trumba si la jughet su 'entu, ischidadi che sole de rajos luminosu. Sa vida ti la coles sanu e laboriosu, finidu apo su cantu, s'auguriu meu, ti siat a fiancu s'oju bonu 'e Deu. Como tocat a Domenico Cazzeddu de Seneghe. A bar si ddi lompo, già ddi lompo, dai, anda bene. Dae su centru 'e sa Sardigna cara non canto su dolore a chizu infustu, canto 'e sa 'ide su tzippu robustu, sos seculares chercos de Atzara. Sos profumos de s'ua e de su mustu, de sa zente ospitale franca e giara, industriosa, forte, antiga e rara, canta, ses tue puru totu custu. Tue ses s'anima 'e sa sarda zente, ch'impare cun sas ninfas montagninas passas suave da este a ponente, in forestas e abbas cristallinas, dae inue iscaturin genuinas fontes de poesia eloquente. E como benit a recitare sa poesia Mauro Fenu de Iglesias. Mauro at nau custu merie est arribbau, at nau pentzau de aciapare friscura inoghe ma. Buonasera a totus e bene agataus. Allora, stemu fendi unu pentzamentu ca is poetas Is poetas si pigant unu pagheddu tropu in su seriu in genere e biu ca nc'est pagu satira, non so, no arrint, si pentzat a sistemas irraggiungibilis, tramontos orbescidroxos, tramontos orbescidroxos, dogna cosa. E mi beniat a menti sa, ma poita chi fischiat custa, mi beniat a menti sa sa poesia Mattina de de Giuseppe Ungaretti chi narat mi illumino d'immenso, chi at nau totu ma no at nau nudda segundu mei, però grandus criticus si litigant ancora po scì su significau de sa chistioni. Quindi nau, dogna tanti cumbenit arriri puru, dogna tanti. E deu apu scritu de un'arregordu passau. Arregordus. M'arregordu candu de militari m'iant donau una licenza. Totu cuntentu, prontu a sa partenza, non biemus s'ora de sartai su mari. Cun d'un'amigu pigaus su trenu, Milano-Genova sa destinatzioni. Comenti seus lompius in istatzioni, su prexu a stentu tenestis a frenu. Che malloreddu de carena sciortu, inebriau de s'aria marina, nau, dd'aia circau s'arramine 'e coxina in is arrugas de fronte a su portu. Andaus a scioberai in cussu logu, fendi de totu po evitai sa ronda. Mi biu ananti una stangona bionda, ita narat ca mi dda prenu s'ogu? De s'emotzioni casi mi seu setziu, tremi tremi pentzendi a su gosu. In d'unu aposenteddu scuriosu andaus a poi cuncordaus su pretziu. Infogonau comente dus mandrillus, bellu e prontu po cumentzai su duellu, ghettu sa manu po tapai su velu e aciapu un'arriscotu 'e dus chillus. Como benit a recitare sa poesia Luca Bulla de Anela. Un'aplausu a Luca. Uè Luca! E naendo, quanta gente, si semus emozionandosi. Tando, bonasera a totu, gràtzias de sa de s'invitu de parte 'e Rosa, gràtzias a Marieddu e gràtzias a totu 'ois chi sezis inoghe. Custa l'apo iscrita cudda die e l'apo intitolada A sa vida, ca a bortas ponzo sa ponzo in motu sa macchina e mi ziro tota sa Sardigna in una die, ma b'at dies chi isto male e tando sa mente pensat a su a ite si podet pensare in poesia e apo iscritu custa a sa vida. A bortas a bortas so pensa male, dies ue esso e ponzo passu e ziro cuntentu onzi zassu, ammento sas dies in ispidale, lagrimas e meda dolore, chirco in coro paghe e amore, chirco amistade e cumpanzia, ma in dies de pagu consolu m'inserro e mi cherzo solu, chena tenner peruna bramosia, chena gana 'e fagher nudda, ando chito a lettu che-i sa pudda e no cherzo intender niente. In segus abberu fia torrau a isgantzellare su passau, ma naras tue, fortza, bie su presente e lassa onzi malu pensamentu, bie allegru e cuntentu. Fit istada onzi die serena, ma si frimmat si frimmat sa mente e naro a bois cara zente, sa vida de pigadas est prena e su 'àrriu acontza in caminu, a onzunu su sou destinu, onzunu tenet una gherra, chin meighinas e longa cura, andamus e chena paura, onzi die a innanti in custa terra. Lasso lagrimas e leo sanu divertimentu pro istare serenu e cuntentu. Prego a Deus e Maria e sighimus a andare, su restu s'at a acontzare. Leo in manu custa sorte mia, serro goi custu cantu, lassende onzi suspiru e piantu. E como. Como benit, custu est s'ùrtimu poeta de custa torrada e poi aus a fai una pausa cun una pausa musicale insomma cun ballos e quindi benit mi dimentico de is occhiali e benit a recitare sa poesia Sandra Paddeu chi non m'arregordo de inue est Sandra. Di? Di Orani. Orani, Orani. Ocannu che fit de Orani. Non lo so. Bonasera a totus, comente amus nau so de Orane, est sa prima borta chi partecipo, ringrazio Marieddu ca m'at invitau a bennere a leghere sa poesia E apo iscritu una poesia intitulada Sos emigrados de Sardigna, ca su bia de babbu e su bia de mama sunt tzucados a Frantza in su chimbantotto e emmo apo pessadu chi custa Sardigna chi depet essere sa mama nostra, ma no a totus at dadu a manicare e meda zente si nd'est depia tzucare e tando apo iscartafogliende fotografias, retratos E nd'apo agatadu una chi su bia de babbu cando fit tzucande in sa piatza vadiande sa valligia 'e cartone e pronta a comintzare un'atera vida. Sos emigrados de Sardigna. Est zente chi tzucat onesta e fiera in cumpanzia 'e una valligia 'e cartone chin pacos pannos e in coro s'ispera torrare in patria non solu in bione. Sardigna amada dae montes a mare, a custos fizos non dat nutrimentu, atera mama si depen buscare, chene lezittima in su testamentu. Ma custa fridica non dat carignos, ne a duru duru sa notte ti cantat, chin sa promissa 'e tribagliu t'incantat, ma t'avvelenat chin nuscos malignos. Tando a sa mente ti torrat s'alenu de cussa terra ch'as depiu lassare. Aroma 'e chercos, armidda e de 'enu galu messande faghet lacrimare. Sonu 'e organeddu e de cantu a tenore intendes luntanu in sos tuos ammentos. De s'anzoneddu pesan sos lamentos, creschen in coro nostalgia e dolore e su disizu semper de torrare dae cussa mama chi at coro 'e granitu ma chin su sole t'iscit cajentare e custu fizu congiuliu e traitu in bratzos de bentu si lassat ninnare ca su perdonu in sa mente est già iscritu. Bella. Gràtzias Sandra. E como como ch'est pius una pausa tra tra custos poetas chi ant recitadu e is ateros chi ant a bennere a pustis. Quindi benit faint un'esibitzione Daniele Carta de Oscheri e no Daniela e Samuel Scarpa de Berchidda. Como deo non dd'isco ite faint de precisu, si dd'ant a narrer issos ite cosa ite cosa depent cantare o ite cosa faint. Prego. Salve, buonasera a tutti. Noi canteremo due pezzi oggi, uno è Deus ti salve Maria, Deus ti salve Maria e l'altro è Savitri. Buon ascolto. Como, prima de comintzare cun sa segunda griglia de sos poetes, amus una rapresentatzione de su grupu folk de Atzara e li faghen fare unu ballu, unu ballittu e poi sighimus cun sa poesia. Torramus a comintzare cun sa gara de sa poesia e cumbido a recitare a Ignazio Etzo. Prego. Salute a totus. Deo ocannu puru apo partecipadu modestamente a custa manifestatzione e apo iscritu una poesia chi 'olet essere de de auguriu e de isperanza po is cosas chi funt sucedendo in su mundu, guerras, alluviones, pandemias, dannu de su tempus. E dd'apo intitulada Su 'entu furriat. Su 'entu furriat ca a bortas tirat a favore. A bortas tirat a contrariu e chi chi non si che lassat furriare isperaus chi torret in favore. Sa poesia si titulat apuntu Su 'entu furriat. Su 'entu chi tirat in s'aera de montagna o de marina furriat in dogna manu. Friscu e praxerosu in beranu, fridu in s'istagione atunzina furriat in dogni manera. Cando chi non duret meda s'ispera cando tirat a contrariu, torrat a cuitu in favore, tiret cando est necessariu. Deretu po dogna navigadore sempre in favore siat. Cando Eolo dd'inviat de sa terra contra su mare, tando furriat e deviat. A tròtia si nche podet furriare, che un'atru nde leat una perra, in su modu travessu 'e tirare e de mare torrat a terra. A is arrocas mandat is undas, mare e terra parint in gherra. Chi abarras a galla no ch'afundas, ispeta sa bufera si calmare, po chi arregordu lassat. Ca non ch'at ira chi non passat, e a pustis chi est passada, cun cosas bellas ti abbratzat. E su 'entu at essere su 'entu at essere una brezza, t'at a fàrrere t'at a pàrrere una carezza, nou de friscura, passada s'istrasura at essere totu godimentu, ca furriat su 'entu. Gratzie e adiu. Como cumbido a recitare a Vittorio Locche. Buonasera a totus. Dognunu de nosu tenet s'amore prus mannu de sa vida, chi puru cando morit non morit. A sa mamma. Si podias solu pro unu momentu torra inoghe ti cheria abbratzare, cun milli cosas de ti raccontare, o mamma cara cantu fia cuntentu. Custa 'oghe che alidu de bentu sas istellas potzat carignare, a inue ses tue devet arrivare, atraessende s'eternu firmamentu. E t'at a narrer, cara mama mia, custu coro meu mai at olvidadu sa cara luminosa de allegria. Dae cando tue m'as lassadu apo fatu ogni sorta de poesia pro chi iscas cantu deo t'apo amadu. Como cumbido a recitare a Tommaso Corongiu. Bonasera a totus, benenios a custu atobiu de poesia. Custa poesia dd'apo iscrita pentzando a s'umbra, ma non s'umbra chi so chircando custa die de caente meda, mancari si fetzat bene, però a un'atra umbra, s'umbra chi teneus nosu, ognunu de nosu tenet s'umbra sua. Su titulu apuntu est S'umbra. Sa die chi deo seo naschiu, paris eus fatu unu cuntratu, Cun issa apo istabiliu chi m'essat abarradu in fatu de sa die a cumpangia in cale si siat ocasione sempre s'umbra mia est cun sa mia persone sempre a costau meu bio de issa sa presèntzia in dies craras de recreu o in die de penitèntzia. A bortas denanti si presentat, no dda 'iu cando est in palas, a cando a costau s'assentat, narami chie ses, ite ti naras. Chi capitat in bacheddare e in terra s'istrumpaus, po si ch'aderetzare paris. Nosu che pesaus. Non tzuchiat ne chistionat e mancu cosa pedit. Pagu a mimmi istrobat. De a cando deo issa benit. De medas annos oromai cun issa apo pratziu andando per illoi e per illai die de sole e de iscuriu. Seu seguru de una cosa, est gasi mannu custu afetu, tra chent'annos in sa losa s'eus agatare in su matessi tretu. Grazie. Grazie Tommaso. Como 'enit a recitare Boni Argiolas. Bonasera a totus e beni agataus. Est sa primu 'orta chi partecipu, quindi scusaimia chi non. Custa poesia dd'apu dedicada a babbu miu, poita a piciochedda inveci de mi contai de mi contai atrus contus mi contat contus de sa guerra e quindi m'est abarrau impressu in sa memoria custas cosas. Si si. Allora. Sa dì de sa memoria. Sa tristura cando crescit, seus in riga po si contai, scinigaus, in manus fridas che mortus. Lagrimas de cilixia callant cumenti de candelobrus. Oi puru sa conta fin'a dexi, abetendi de no ddu arribbai mai, ne po mimmi e ne po atri. Sa gavetta cun mesu turra de supa de de rapa e pani nieddu che sa pixi, ma pagu de cussu puru. Notesta puru mi seu isau chentza de contas, gavetas e chentza de nì, in domu mia, in su callenti de unu imprassu de babbu miu. M'ait fetu unu 'isu e in origas intendu, ain, suai, trai, fia, fu. Grazie Boni. Como cumbido a recitare a Marco Pani. Salude a totus. Mi fait prexeri de essi in Atzara, est sa primu 'orta chi megu de de benni a innoi e no dda connoscia. Mi fait prexeri meda de essi in custa pratza cun d'una cresia poita si coiat beni cun sa poesia chi depu ligi. S'intitolat Sa preghiera. Est su chi pentzu deu de sa de sa preghiera. Non s'agatat atra manera chi bollis cun Deus fueddai de intonai una preghiera po ddi nai su chi ddi bollis nai. Comenti de s'oru de sa miniera de su coru nde dda depi bogai. Sa preghiera est su mellus sonu po s'origa de Deus nostu bonu. Candu s'animu s'est fatu tristu e pentzas ca no s'agatat cura, chi naras su nomini de Gesù Cristu su colori torrat a sa 'isura. Sa preghiera est su mellus acuistu, crescit su prexu chentza de mesura. Ti leviat su pesu de sa gruxi, de celu ti fait biri sa luxi. Ndi bessint de conca is cosas malas, is cosas bonas ddui faint su niu. Pesu no intendit prus in pallas, s'odiu de su coru s'est fuiu. S'obillu chi non ndi tirant is tanallas, sa preghiera nde ddu bogat pulliu. Sa preghiera de is preghieras de buca bessias de su coru de Deus funt achidias. Sa preghiera est una mexina chi non s'agatat in sa potecaria. A s'anima ndi bogat sa ruina e ddi sanat dònnia maladia. Ndi bessit de conca cussa muina. Ai discantzu caminas in sa 'ia. Non serbit sa retzeta de su dotori, ma sa fidi sinzilla in su Sennori. Grazie Marco. Como cumbido a recitare Anna Maria Serra. Ch'est de Atzara, dunque est de sa 'idda chi nos ospitat. Bonasera a totus e beni 'enios. Eia. Apo iscritu una poesia po sa 'idda mia e crico de dd'ispiegare bene, isperaus. Tando, dae su palcu fioridu cantat su cantadore a sa bella 'idda mia. Dae su palcu fioridu rispondian sos pitores cun pinzellos a bolu po immortalare a tie de seculos a oe. Rispondian sos pitores cun correddos liaos e brocaos e sedas. E totus imbriosant cuddas giovanas galanas, cuddas piciocas bellas cun muncadores grogos, mudadas de arrecadas e de sedas, cun ramalletto in sinu pariant totu totu bandelas che rosas in giardinu. Enis cun meda donos terra mia, terra de tantis scialas, de antigorios tempos, ricca de cosas raras, E famas ingastonadas in totu custas carrellas, de totus ses fentomada ca ses lughente istella. Ma oe no intendo prus su cantu de is argiolas, su furriare is molas, su sonu 'e su telàrgiu tessendo linos e lana. E passo dae nou in custa carrela frida senza boghe ne giogos de fedu currellando. Mi parit fiuda, 'estia a dolu friscu. I ghennas funt serradas, sa cannuga apicada, sa filongiana est morta e de meda est suterrada. Cun modas traitoras su modernu t'incantat, aundau at su logu cun cosas de pagu imprastu e papas pane alluau de trigos pagu singillos ca su sedatzu non trebit. E in custu molia molia su coro m'est siddiu e in sa mente m'afrisco arregodos e contos de cudda gente mia ca mai ap'a bìere cosa de tando caras e in caminu in caminos de perda de perdas po mei che funt andadas. Grazie Anna Maria. Dunque cumbido a Francesco Gambiganu. Bonasera a totu cantos. Ringratzio a Marieddu e compagnia bella pro m'aer torradu a invitare a custu eventu ca no est onzi die chi si nde faghet a tempos de oe. In custas otadas apo iscritu sa morte de una pisedda chi est morta in partu, tando mi l'ant pedida custa poesia e l'apo dèvida iscrìere in pagas paràulas. Su problema est chi m'at partidu su fogliu ma non gito is pisitos, quindi cheret chi lu fata a sa tzega No, bi provo a bider si mi l'ammento. Si imbaglio m'azis a perdonare, si no faghide comente cherides. Provamus. A vintibattor annos solamente Abbandonadu as sa vida terrena. Partida lu ses in terra anzena a sa corte santa onnipotente. Chin penas atroces sufferente su samben ti s'est beladu in vena, ma ti ses arrancada sa vida fin'a chi a fiza tua. L'as partorida. Ca est fiza tua l'as partorida chin d'unu coro biu e tocheddadore, daendeli sentidos de amore ca de sa carre tua s'est nutrida. In custa vida caina e abbramida ti ses fatta anghela 'e su Segnore. Como ses sa mama preigadora, eterna sentinella e amparadora. Amparadora ses e sentinella, impare a sa Vìrzine istimada, a pagos annos l'as abbandonada, su fiore 'e sa vida pius bella, pro pigare in chelu che un'istella, de lughe tzelestiale adornada, chin sos colores de sa primavera, pro dare a fizas tuas tanta ispera. Fizas tuas pianghen in sa losa, sas lagrimas li falan a rios, lentamente falende sos butios s'ispalghen che una mariposa. Ispaltos in sos petalos de rosa, muntenen sos sentidos sempre 'ios, Sun fizas tuas e ti aman assai, ca intro 'e coro sa mama non morit mai. Grazie Francesco. Como cumbido a recitare a Maria Murgia. Unu ringratziamentu a is organizadores chi dogni annu nos faint custa Traballant po custa manifestatzioni chi est meda interessante po nosu. Ringratziu is chi funt 'enius de largu e dogni annu nos agiudant a mandare a innantis e nos invogliant prus a sighire a iscriere e a sighire custas traditziones chi in biddas nostras no iant a deper morrer mai. Deu apu scritu calicuna cosa de atualidade, mancari non siant agradios meda po medas custos chi funt is migrantes chi funt arribbaus però chi funt arribbando, però depeus tennere unu pagu 'e caridade cristiana puru e de ddos sentire prus che atru. Quindi custa poesia dd'apu intitolada Ai fìgios de su 'entu. Fìgios de su 'entu, senza 'oghe, disterraos, lassau eis sa terra nadia, cun su cun su sonnu e s'ispera de nd'agatare un'atra inue non nc'at ne ingiustìtzia e nen guerra. In su desertu, in fila che frommigas, iscraos senza cadena de su tempus de oe, cantando is cantos de sa dispedida. Tzèrriu 'e disisperu de s'ànima, de su coro fertu, ch'afetos eis lassau in cussa terra, brujada de su sole inue non curret s'abba de is rios. Os an promintu is alas po bolare cara a sa libertade e alas non s'an postu, ma os an bèndiu a chie de s'umanu est faendo mercau. Su pane chi an promintu est pane marigosu, ca impastau est cun amargura. O si ponent in mare, in carretas senza siguresa, prenas a isticcu, bidendoddas parent chi pipios apant prenu 'e frommigas cocòcciolas de nughe, postas a pustis in s'abba po giogare. Cantu gioventude ant ingurtiu is abissos profundos de su mare e undas piedosas dd'ant giau sepoltura. Sa luna indiscreta mandat lamas de lughe a fundu de su mare, in cussas tumbas in ue mai làmbrigas de mama ant a calare o unu frore postu de manos amorosas at a giare singiale. Gràtzias a totus de sa. Grazie Maria Murgia. Amus finidu cun custa segunda tranche de poetes e como passamus a sa a sa musica e cumbido sos cantadores a chiterra chi sun acumpagnados a sa chiterra dae Salvatore Deriu de Macomer e cantat Pepe Luisi Pala Melone de Bosa, Giovanni Tedde de Ardara. Su re Barbara. Salvatore Deriu de Macumere e Giovanni Tedde de Ardara e Pepe Luisu Pala Melone de Bosa. E sighimus cun sas poesias e sa tertza semus già a meidade de caminu e giamamus a Gavino Arca dae Codronzano, friscu binchidore de su concorso de Ossi. Saludu a totu. Eccoci qua. Saludu. Custu sero est sa segunda 'ia chi partecipo a inoghe a Atzara s'annu passadu e ocannu. Tando apo fatu custa poesia Chin sos temas atuales de como, totu su chi est sutzedende in su mundu, praticamente tantas tantas cosas malas, e deo apo fatu una sùplica a Nostra Signora, una pregadoria, e a Gesù Cristu, però su pius a issa, a Nostra Signora, e l'apo intitulada Sùplica sintzera. O Maria, mama tantu amena, tue chi totu 'ides e cumprendes e bundas amore da ogni vena, tue chi insinzas e difendes sos fizos chi as totu uguales e un'ispera in coro lis atzendes. Tue sanadora de sos males, isculta custa 'oghe de lamentu dae nois tristos poveros mortales. Pedi a fizu tou assistimentu e paris pro nos poder dare s'aggiudu disizadu ogni momentu. Sos disperados chi afrontan su mare, indicadelis comente a Mosè sa terra disizada pro toccare. O cando Deus a su grande Noè guideit s'arca santa beneitta e in logu asciuttu ponzeit su pè. Como est custa terra tantu afflitta de abusos e tanta prepotenzia pro gherras, perfidia e vinditta. Su rispettu sempre est in assenzia, feminas, familias massacradas chin ira crudele e violenzia. De rugas semenadas sas istradas, fumos e drogas de cada manera dae sos giovanos tantu pretziadas. Sa zente no est pius sintzera, si pugnalan tra frades che cainos chena aer de cuncordia un'ispera. In logos lontanos e vicinos repiccat dolente sa campana tremet finas sos coros marmurinos. O mama celeste soberana, Virgine immaculada prediletta, sas angherias umanas tue sana. Cust'imbasciada arrivet a sa meta, che foza ispinta dae su 'entu, oe s'umile 'oghe de unu poeta ti supplicat chin animu redentu. Grazie e isperemus chi nos intendan. Grazie Gavino, isetta chi ti devimus dare sa Gavino. Atestatu, un'ammentu de custa die a totu sos poetes e puru a sos artistas lu devimus dare, eh, Lucannedas. E como giamamus a Giovanni Tedde chi dae cantadore a poete, sa Sardigna est tropu bella, unu populu de poetes e artistas. Prego. Buonasera a totu. Cherzo comintzare Cun unu saludu, unu saludu a sa 'idda de Atzara, bidu ch'est sa segunda 'ia chi ocannu partetzipo. Saludu pro Atzara. Ti rendo caru unu saludu Atzara ca so torradu a ti faghere onore dae su Logudoro cun amore pro ti cantare in armonia rara de su Mandrolisai istella giara sun sa binza lughente che fiore Trabagliadas cun fortza e cun suore cun bonu fruttu che primu in sa gara. De fontes e padentes ses bundante grata padrona de mannos masones cun zente industriosa e deghile. In s'arveschida rosa 'e manzanile dechida de colore in bidatone sa chi faghet sonniare dogni amante. Bella ses crê In sa costa de colare binza de josso fruscu 'e sa montiga, sa ch'eran domos raras e antigas. sa ch'in coro e in ammentu den durare. Santu Antiogu, martire e patronu, proteza custa zente atzaresa, cun salude, fortuna e fortilesa e de sa fide madure su donu. Grazie. Grazie Giovanni, a tie puru bona iscatto partecipazione. E como dae Palau giamamus a Gigi Angeli a nos leggere sa poesia. Un'aplausu a Gigi Angeli. Agiuadelu. Eh, che ha subito una un'operazione e quindi è benzende propriu può Chiedo scusa, so il, so il rodaggio. So il rodaggio, m'ant fatu unu 'enuju nou e, e no picco. E sa poesia est unu pagu difitzile comente tema, proite it'est? Si ddue est un'ecuatzione e diventat difitzile puru proite est in gadduresu, cantu lu connoschet su gadduresu inoghe? Penso pagos e bos l'apo a lezere daboi sa tradussione. Si dd'est est un'ecuatzione e l'ecuatzione va intesa come elemento, non come equazione algebrica, ma come elemento di uguaglianza e di parità. E si rifà un tantino il tema a quello che è il credo dell'essere. Chi lo crede derivante dal creazionismo, chi lo crede derivante dall'evoluzione universale. Questa è un'equazione. Si dd'est è un'equazione. Candu lu tinnu in so mania lia agiuali si poni anima e cori, ponendici a un latu gioia e strobbi, resci a indagai in apostatu specchiu eglia entitai di prima genia. Vidi e ni sappia albori e ciurrati, lu vivaldiru d'iddi e chi no compri. Tene lu sensu 'e cantu in chistu va, lu chi è e non è, chi l'at calapannatu e ni dieni, ma è paru non l'agatti, e puru chi ni l'hai. Puddannillu poi a pupì, così comu a aricchia a nuscu e a palpu. In chiddu specchiu la stelpa poni spera, nantu a cantu ha agnatu lu passatu. Imminentzia dura e infinitai pari pintura all'umani cumpatti. Fiddoli di l'accinnu universali. E giustu tandu è chi chi si riegghi e attilbi d'esse la tidda di chiss'universu chi te in Trentu e lu sintetu l'hai lu Picassoiu nai in dugna azioni. T'affanni, sì, a di chi sei. Pudè a tilbì identitai celta e a vint'anni, ma candu sponi spaddi chi in entitai a chissu universu rapultata ni ni sei L'impalzunata equazioni. Ve la leggo in italiano perché penso non abbiate capito un tubo. Eh? Voce alta e sperando che riesca ad avere luce qua perché non vedo, al buio non si legge, non si vede bene. Se è un'equazione. Quando il senno in opera d'insieme si pone a stesso gioco anima e cuore, lasciando a parte gioie e, e avversità, riesce ad indagare in un supposto specchio razza di entità di prima genesi. Vede e carpisce albe e giorni, il loro diuturno che non cessa e anche il costrutto e quanto vi è in questo, quanto è e non è, che lascia l'appannato, ne diviene, ma un assemblo non trovi, oppure ti è lì a cogliere lo puoi a pupille, così come all'udito, all'odore e al tatto. In quello specchio l'istinto dà il suo raggio su quanto ha partorito il passato. Imminenza, immanenza e trascendenza fusi rilucono in una stessa immagine, figli di un guizzo universale. E allora è lì che senti e percepisci d'essere la briciola di quell'universo che hai dentro e nell'inconscio ne hai il pulsare di ogni sua azione. Ti affanni, sì, che sei poter capire, identità certa intuirne, ma quando quieti scopri che l'entità a quell'universo rapportata ne sei l'impersonata equazione. Grazie. Grazie Gigi Angeli. L'ammentu de sa die de oe a tie puru. E como giamamus a Andrea Tedde chi benit dae Sant'Andria Frius a porta po nos lègere una poesia. Un'aplausu a Andrea. Bonasera a totus, seu Andrea Tedde de Sant'Andrea Frius, est sa terza 'orta chi partecipu e mi fait prexeri meda essi innoi. Sa poesia chi apu intitolau est Su mesi de atrus tempus, ca su traballu chi si fadiat prima oi non si fait prus. Duncas incumentzaus. Cantu est bellu custu mesi de triulas o argiolas, importanza manna tue tenis. Cun cussu 'entu friscu sa palla tue bolas, is contadinus ingui arrepotzendi cun cuss'aria bella frisca de tanta oras. De palla e de granu sa provvista si funt fadendi, cun su laore bellu e coloridu de su traballu de s'arcu 'e s'annu si funt acuntentendi. Cun i bois o unu cuaddu beni istruidu In sa biga innia girendi e trebendi cun tantu traballu acumpagnadu de unu bellu cantigu. Oras e oras asuba 'e sa biga innia girendi cun d'una pedra atacada a una cadena de issa posta in tiru ca totu est arroghendi. Is feminas prenas de amori e de tanta vena armadas de cadinu e de cibiru, cuntentas ca sa domu de dogna provvista est piena. Cantu terra de sudore as assulcadu in pianura, in monte o in costera, totu po tenni de sa vida speranza e risultadu. Cun totu s'intelligèntzia tua as fatu manera de dogna frutu su terrinu chi fessit coloridu in s'arcu de un'annu e de una bella primavera. Totu cussu chi as miglioradu s'est fioridu, bonus frutu issa ti donat. poita de issa furiasta serbidori e beni ti ses istruidu. Terra, cantu ses de su cristianu bramada, tue ses forte cantu s'Onnipotente, ddi curas su coro, s'anima e sa mente e sa vida cummente si dd'as donada po sempri ti dd'at torrada. Fine. Grazie Andrea. A tie puru momentu de custa die. E como dae Olbia giamamus a Sandra Di Bernardino a nos leggere sa poesia. Un'aplausu a Sandra. Buonasera a tutti, un saluto a Mario e grazie per l'invito. Allora, il titolo della poesia, scusate, ma non si può abbassare un pochino? Che mi viene male. Il titolo della poesia è Crudele realidade. Mi dovete scusare perché io in logudorese lo parlo e mia mamma era di Ittiri e io lo parlo molto poco. Lo dico sempre, sempre grazie a Mario che io leggo in logudorese, però non sono abituata, quindi un pochino di pazienza. Mi sentite adesso? Si sente meglio così? Eh. Crudele realidade. E crudele nd'est cussa realidade chi bisu franghet e che cristallu in una minutza subra 'e praccas de connottu e in milli bicculos inciuppitados dae custu sambene meu chi perdidu b'at su coro e sun manos e ojos a onde torrare a pare cun fadiga e dolu a su perdidu cantu de 'iu restat in mucchittos de ispera e poi iscanzada 'e lagrima mastros cun manos mannas sun cue a torrare a pare buttios e chilivriddas de recreu pro los torrare a s'anima e alas noas porrire a custu tribuladu bisu meu. Grazie. Grazie Sandra. Est stata partecipazione a tie puru. E como giamamus a Roberto Nieddu dae Burgos, l'apo 'idu che devet essere a collu. Un'aplausu a Roberto. Buonasera a totu. Duncas, normalmente deo fatto poesias chi riguardan personas in vida, però ultimamente fio collezionende pius denutzias chi no premios e tando como pro custa occasione mi paret chi cambiamus. No, aio fattu in veridade una poesia chi faeddiat de clientelismu, corrutzione, regione, afarismu eccetera eccetera e m'at denuntziadu custu onorevole Antonello Peru chi evidentemente s'est intesu tocadu. Comunque pro evitare de ch'istare onzi chida in tribunale tando apo nadu como fatto una poesia ca chi mortu est mortu non ti podet denuntziare. Sero che comunque si trattat, comente ischides, cudda die est mortu Silvio, ovviamente, ovviamente dispiaghet, a mie puru mi dispiaghet, mi dispiaghet meda ca insomma, cioè non tantu ca est mortu, non deviat morrer gai, ecco. Ecco, como b'arrivamus. Ca insomma, mi dispiaghet ca non deviat morrer gai, segundu a mie. Comunque, sa morte ovviamente non si augurat a niune, certu isse, lui non è proprio nessuno, lui era qualcuno, o forsis qualcosa, insomma, cosa cosa nostra, si cherimus, no? E quindi ite apo fatu, sigomente at iscritu unu bellu testamentu corposu. No, roba nde teniat, est faladu in campu pro sos poveros, quindi su chi inari l'at aer lassadu a sos poveros, eccetera eccetera. E tando ite apo nadu, su testamentu però fit iscritu in italianu e b'at zente, antzianos chi non faeddan s'italianu, apo fatu sa tradutzione de su testamentu in sardu, chi segundu a mie cheriat tradottu in totu sas limbas e a isse l'aiat fatu piaghere, poi fit sempre circondadu de limbas isse e quindi b'arrivamus. Quindi bos lezo sa tradutzione de su testamentu sou de Silvio Berlusconi. Deo, Berlusconi presidente, Mere de totas sas televisiones e unu partiu prenu mescamente de avantzos de galera e de presones, dao a manigare a meda zente crocchetas pro canes e macarrones, a calicunu lu fatto cuntentu cun sas rigas de custu testamentu. C'apo fatu totu a sa sola e m'at azuau sa mafia ebbia, Craxi m'at acumpanzau in sa via e in cuss'istrada m'at fatu iscola e s'inari chi m'at dadu a carriolas ch'est fertu totu in domo mia. Meda puru retzicladu l'apo inue oe b'agatas a Milanu Due. Pro su mafiosu meu amigu Lasso una bertula de inaris, ca cun isse fia in affaris dae su tempus pius antigu, est gratzias a sos intermediaris chi apo ammuntonadu su trigu, e fit normale a chito a posca torrare s'inari a cussa cosca. A fizos mios sa pius somma, bancas e de Monza s'isquadrone, gai Marina cun su murru 'e gomma si divertit cun in manu su biscione, su inari No est no est sueradu e insomma fit meda s'isettende s'occasione, sa prima est s'urtima badante, pro issa su malloppo est pesante. A sa zente malevadada lasso custa cunvintzione chi pro faghere istrada toccat d'esser furbacchione, ca su riccu chi inari at comporat totu sa natzione. Deo pagadu apo zente meda e finas chena sa moneda. Lasso a totu un'Italiedda tramposa e mala assortada, pius meschina e poveredda de comente l'apo leada, ca in tempos de sa crisi niedda sa casta mia s'est ingrassada, a bois e bois mirende cussa giostra azis pessadu chi est curpa 'ostra. A totu sa zente impoverida apo lassadu sos peus fruttos, una natzione pius famida e de valores distruttos, una politica illimida e unu governu de farabuttos. E a cuddos chi s'an fattu su mazzu, indovinade ite li lasso? Bene, giamamus a Isangela Casole de Lula. Un'aplauso a Isangela Casole. Aiu. Perfetto. Ok, buonasera a tutti. Allora, io ho scritto questa poesia che è dedicata al coraggio. Mi sentite? Allora, ho scritto questa poesia è dedicata al coraggio, è un po' in metafora. Eh, l'orso sarebbe in alchimia il simbolo del coraggio, quindi ho messo anche lui e ci ho messo anche Napoleone che aveva detto che un, un uomo come lui eh, alle 3 di notte si, era lì che si vedeva se aveva coraggio, perché era l'ora in cui un uomo si trova da solo e deve decidere cosa vuol fare della sua vita. Inizio a leggerla. Allora, però non vedo bene, aspetta. Mi sentite? Pertocat sola sa notte, s'astrusitu mutore. Eh, ma non vedo. Porta il microfono avanti, il microfono avanti, vieni ancora, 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 vieni ancora. Ok. Su corazu. Ok. Pertocat solu a sa notte s'astrusitu mutore chi aporrit a s'animu sos cantos anticos de su munnu. Innantis a s'omine solu disterratu est s'orsu in sa gruta cuata de su prufunnu sunnu. Arreanne chin timoria s'arvore chi arrocat sos cantos 'e s'oscuritate. Sa virtute a s'intumbu de s'arrunzu s'ispertat. Como chi lompit s'impuddile, s'iscudu de s'istintu si bestit s'omine. Jacaranne, allora, jacaranne s'est statu turmentu 'e sa mazine impreata de sa societate. Vabbè, ce l'ho fatta, grazie. Un applauso. Isangela. E serramus custa griglia cun Giovanna Sannai de Orosei. Ah, oh, Isangela. Giovanna Sannai, cumenti si. Bonasera a totus e bene acatados. Custa poesia l'apo iscrita in unu mamentu de tristura e cando bi sono custos momentos su primu pensamentu andat a sa mama E cando sa mama non b'est prus, la chircamus in un'àlitu de bentu, in su chelu isteddadu, in una mata de frores e totu paret chi allegat de issa. Sa voche 'e mama. Apo intesu una voche dae luntanu in custa crara notte de luna prena. Sico e camino in s'arena chircande una lusinga, unu cossolu. Sos pessamentos viazan peregrinos che nues chentza frenu e chentza pasu. Soe che granu 'e arena apertu in mare chirchende affettu, amore e caridade. Sa voche diventat armoniosa, antica, una ninnia, unu cossolu. Canta galu mama, tenemi sa manu, so ferende, picande soe su volu. Gratzie a totus. Gratzie. Grazie Giovanna. Giovanna, vedi che ti diamo la... Quest'atto. Bene, amus finidu custa griglia puru de poesias e como nos faghen un'atera cantone Gianni e Massimo e poi sighimus cun sa cuarta e ultima griglia de poesia. Una rana maschio e una rana femmina. E la rana maschio dice alla rana femmina, voglio fare l'amore, crasa, crasa. Per rinfrescare un po'. E per fa, fa caldo. Ma che freddura. Bella pensata. Ok, dai. Questo pezzo che facciamo adesso è un pezzo nostro, di nostra composizione, che abbiamo già suonato altre volte con questa associazione alla Simbulu. È un pezzo che è molto patriottico il testo, no? Poi col tempo ha avuto tante variazioni, ma il cuore di quello che vuol dire questa canzone è sempre quello, cioè Sardos, forza la Sardegna. Est una terra irmentigada e antiga, custa Sardigna dae su continente. Ma nois sardos chi bi semus vivende, nois puru faghimus parte de cussa zente. Amus su mare, su sole e sa zente orgogliosa, ma sa banca abbundante. O Sardigna, nois semus sardos, sardos, o Sardigna, nois semus sardos. Bom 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 Nois sardos semus istados invasos Da zente istraniera ma nois sardos amus mantesu s'onore in terra anzena fintzas tratados che cane cun s'anima in pena. Bom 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 Ma est una terra de sequestradores comente pensan sos continentales ma est una terra de brava zente si gai non la pensades chi bos benzat una Buonasera una chi bos benzat una una bella serada una bella die un'imbriaghera oppure una bella una eh ho sentito qualcuno ha suggerito una voce un accidente o Sardigna nois semus sardos sardos o Sardigna nois semus sardos. O Sardigna, nois semus sardos. O Sardigna, nois semus sardos. O Sardigna, nois semus sardos. Sardos. O Sardigna, nois semus sardos. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Tutti dai, dai, tutti insieme. Wow, wow, Atzara, vai! Wow, wow. Non vi sento, no, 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 non vi sento. Wow! Tutti insieme, tutti insieme, ti devono sentire a Sant'Antioco, alla Maddalena, tutti voce, voce! Ancora, vai! Vai, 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 vai! Wow! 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 No, finché non fate tutti wow ce ne andiamo, mi dispiace. Wow! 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 stavo dimenticando. Uoh! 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 No, vabbè, è tardi. E io b'at fàmine. Tiago, das una manu a ponni su microfono, torra. E sighimus cun sa cuarta griglia de poetes. E giamamus a Bobore Marceddu, mi paret de l'ai bidu, de Oniferi. Un'aplausu a Bobore Marceddu. Unu saludu a totus, ovviamente. Abbassa su microfono, Bobò. E... Abbassa che su microfono. Ah, ite cosa? Eh, gai. E a s'intende como? A voglia. Ah. Eh, cazzo. E grazie pro ca m'ades invitadu. E sa poesia mia est custa 'olta faeddat de su giuramentu, ca totus giuramus, giuran sos magistrados ca su issoro dovere e imbeces poi cundannan sos innossentes e liberan sos culpados. Giuran su clero chi rispettat su Vangelu E poi ti ghettan su Coranu. Juran sos testimonzos in tribunale de narrer sa veridade e totu sa veridade e poi nan faulas. E giuran peri sos isposos in chesa de non si lassare mai pro totu sa vida e poi cada unu andat pro contu sou. Su giuramentu. Cando s'abbojan issu umpare a issa e s'innamoran cun gosu e incantu, s'insoro amore lu tenen a bantu, cunfirmende in eternu sa promissa, ca sa traitoria no est ammissa, onzi diversu intentu restat frantu e àteru amore non contat intantu, paret chi apan postu un'iscommissa. Cando s'isposan, in cussu momentu, giuran mai de s'abbandonare, Siat in sa bona che sa mala sorte. Però in medas posca giamban corte, ca issu o issa solen cambiare onzi promissu eternu sentimentu, cuddu ch'aian giuradu in s'altare Sos corros dividinde a mesapare. E poi po sos corros apuntu, sicomente juramus totue peri in Inghilterra, no? Si andamus a sa corte 'e Inghilterra bidimus corros chi tocan a terra. Bos saludo e bos ringrazio. Grazie Bobore, a tie puru un'ammentu de custa die de Atzara. E como giamamus su caganidu de sos poetes de custu sero, benit dae Su Masu in sardu, Alberto Corriga, acollu. Un'aplausu a Alberto dae Elmas. Salude a totus. Cando passillo innoi in Atzara. Cando passillo innoi in Atzara e biu custas cascias carrigas, ma carrigas, c'est unu spantu, furnacos obertus a mitadi, fragu de traballu de mengianu e de cinixu passau, cascias prontas a conca de sa prentza. Momentus togus funt custus. In custu logu podis imaginai, ti podis pasiai, a banda de strintorgius pacificus ti podis crocai e fintzas aculturai. Passillendi me in sa bingia lassas certus pentzamentus. Chi poi no est chi intendis sceti s'àxina e sa cultura de s'àxina de su binu. E no est cosa de pagu, eh. Poita ca intendis su fragu de tui, de su sentidu tuu. Difatis, candu bengu innoi, m'intendu in domu mia e no sceti po accoglienza in generali eccetera. Naru propriu chi s'oberit sa domu mia de sentidus. Custu est a s'intendi in domu, candu intendis is sentidus tuus, cioè, custus. Atzara est s'esempiu, m'intendu deu, est propriu, cioè, m'intendu deu candu castu totu custas cosas. Scusaimiri cun su telefunu. Atzara est un'esempiu, m'intendu deu propriu, e ta bella custa richesa manna, deu dda bollu imprassai e torru gratzias a custa bidda de su Mandrolisai ca mi fait torrai a immaginai. Grazie Alberto. Arriva Alberto. Alberto. Eh, emozionato. Alberto, vieni a ti ritirare su. Aiu, aiu. Tando chiamamus a Gavino Marmillatta da Ittiri, Gavino Iachesse. Abbasciabinu, unu applausu a Gavino. Buonasera a tutti, ciao. Ciao. Gratzie, gràscias a su a su Comitadu de Alas in Bolu e s'oportunidade de incungias, suponzo chi cherfat narrer incunzas, cioè raccolto in italianu, suponzo, incungias, eh comunque est devidu puru a issos si nois semus inoghe, deo M'intendo onoradu pius a totu ca m'aciapo cun poetas de calidade, de calidade. Deo apo incomintzadu tardu, apo incomintzadu tardu, però non mi dispero. Ho fatto sas bonas uras a sos poetas mannos e deo la fatto a mie pro diventare mannu, tempus nd'apo. Sa poesia est mai tropu tardu, mai tropu tardu propriu pro su motivu chi apo nadu appena. Pro cantu chi a betzesa mi ch'est dadu a ponner carchi versu in poesia, una cosa chi non m'isettaia, m'essere de cust'abba imbreagadu. Dae pitzinnu sempre amantiosu, leggende sas poesias anzenas, cunvintu de no àere in sas venas su donu 'e natura 'e su gosu. Beru puru chi arrivadu non so, antzis ancora nemmancu partidu. Mi cugio si a tantu apo atrividu, càculo chi motivu bi at però. Su primu est chi creo in sa natura e chi nd'essit a fora primu o poi. Ca si como resesso a fagher goi est cosa mia e no est fata a fura. Cun d'unu babbu chi improvvisaiat e sentza illusione peruna che fizu apo tentu sa fortuna ch'a mie carchi vena lassaiat. Gràscias a issu e a mama mia, so inoghe a ispricare cuntzetos, bi nd'at tortos in mesu a sos deretos e solu pro restare in sintonia. Lasso sa maestria a chie l'at. E cun incrinu sa sa cosa a cumprèndere. Sa mercantzia mia apo a bèndere, chentza l'àere a nisciunu furada. Bi at poetas mannos e minores, ma so cunvintu 'e sa realidade, in poesia non contat s'edade, sos frutos benin poi 'e sos fiores. Si non so isbagliende s'arrejonu, nisciunu est mannu primu 'e esser minore. Manu manu s'acuistat valore e diventat de sa musa padronu. Forsi no est cumpridu su trabagliu, ma si mi restat vida già bi torro, si no resesso a su mancu aporro a sos mastros iscritu senza isbagliu. Grazie. Grazie. Gavino, Gavino. S'atestat a tie puru, un'ammentu. Grazie, grazie. E Maurizio podet restare, tocat a bois da poi però, no como, eh. Podides istare inue sezis. E tando giamamus a Pierino De Villa de Codronzanu. Un'aplausu a Pierino. E semus quasi a sa fine de sa poesia. Abbascia Pino, già. S'intendet, si? Tando, deo est già sa segunda 'orta chi 'enzo ad Atzara e e custa 'idda la tenzo in su coro eh. Custa est una poesia mia chi apo fatu dae pagu. Si fio potziu torrare in segus in sos annos. Non s'intendet? Eh. Pius su tempus passat e pius cosa fea bido. Rispettu, paghe, amore e sintzeridade non s'agatat. Ma oramai custa vida mia est bella e che fatta chi solu de sos pessamentos deo mi fido. Rispettu no b'at tra frade, sorre in famiglia e si rispettu b'at mi faghet manna meraviglia. De sintzeridade oramai non si nd'agatat pius dae sa die chi 'oladu in chelu ch'est Gesus. Sa paghe no isco si esistit ancora in die de oe, pro che tirare innanti su juale che a su boe. S'amore donet Deu donzi mama pro su fizu, si bi pensamus unu pagu, a chie non dat fastizu? Bellu istadu si tentu rispettu, amidade e amore e sintzeridade comente nos la deit nostru Segnore. Grazie Pierino De Villa de Codronzanu, atestatu a comunu. E como dae Olbia giamamus a Franca Carta. Un'aplausu a Franca. Sa, sa, prova. Andat beni goi, m'intendides? Bene agataus a totu, deo bi manco dae carchi annu in Atzara e e so cuntenta de essere torrada e pro custa occasione apo iscritu carchi cosa chi in cussu momentu m'at tocadu e non isco ite nd'est bessidu, azis a bider bois, non l'isco. Però inoghe est bellu ca est sa 'oghe mia custa, comente sa 'oghe tua, sa 'oghe tua, sa 'oghe tua, sa 'oghe 'e totu. Inoghe podes narrer su chi ti sentis, est sa domo de sos sentidos, comente at nadu calicun'ateru, e pro me est sa matessi cosa. E so 'ennida dae atesu pro custu, ca Inoghe b'est custa bella energia, namos, e tocat de la muntènnere. Su tìtulu est Fèmina, ballada in tristura. Mi lu dades in manos pro piaghere? Femina, ite ses isetende? Pro ite brigas? Pro ite chircas de lu cambiare? E comente si faghet? Che mariposa rues in sa tela de unu maledittu. Comente est istadu? Fis bella, fis ballende. Pilos isortos, ogros de lughe. Isse t'at lèzidu s'ànima e t'at cramadu in sa tràpula. T'at cortegiadu. Est bistadu bonu a t'incantare chin paràulas saliosas. S'amore tou tzegu no at bidu su velenu costoidu. Cun sas dìligas manos a bellu a bellu si sun fatas ispinas. Sa presone sa sua meighina. Dolore in coro, ite filu nde 'ogas? Ligada a manos e pes in sa conca ti ses fata minuda. Comente una criadura che filuga as baliadu onzi dannu, onzi colpu e fizos tuos an bidu. E como comente nd'essimus? Bi proas. Isse no cheret. Armadu de resolza sa morte ti dat. Cando fues in debadas. Ses su sou possessu comente una cadrea. Tue ses sua e de niunu as a esser mai. Sa femina criadora de amore, de bellesa, est ferida in donzi logu, in totu su mundu, in sas gherras, cun su mascru de ingannu, in sos chi cumandan a fagher opressiones, sa s'unione in sa lotta dae seculos no est finida. Sa feminilidade est bia. Su caminu est longu. De onzi azudu s'at bisonzu. Grazie. Grazie Franca. Grazie a bois. Chi puru un'ammentu de de oe. E giamamus a Maurizio Faedda de Ittiri a nos lègere s'ùrtima poesia de custu concorso Incungia duamiza e bintitrè. Unu cuncursu chi cherimus fàghere un'apuntamentu culturale meda importante, cun s'agiudu naturalmente de s'amministratzione de Atzara, cun su centro comunale. Prego Maurizio. Saludu a totu, intesu m'azis? E cumprimentos a custu comitadu po custa organizatzione. Deo bos lègio sa cosighedda mia, chi est Sònniu a oju abertu. Sunt undighinas, in Itiri faghimus unu mastru faghimus, chi nois benimus dae Itiri cun Gavinu Marmillata, e at ispiegadu comente si faghiant sas undighinas chi non sunt totu E e sunt difìtziles. Deo las apo fatas e non m'est bènnidu gai difìtzile. Non dd'isco poi giudicade bois si andat bene o si nono. Sònniu a oju abertu. Unu sònniu fissu in bisu a oju abertu mi frundat a traessos in su pensu. E mi ponzo cun issu umpare a fagher chertu che isteddos chi ruglian s'immensu. Caminera de luna in chelos de fortuna, sabidoria ch'ammeran su sensu a sa 'essida 'e missa fatende che minetta ogni promissa. In rujores de mare chintale indeoradu, cando sa die che 'oltat cudd'ala, massaia a laurare, ammanitzat s'aradu pane aundu in sa bètula a pala. In su fagher laozu bendet su 'iradorzu cun sa faina a su piga-fala e in sas semeneras anninniat de vida e de isperas. Movet chitulianu ancora s'astraore che velu biancu in sa campagna, mintet cun ampra manu. semenende laore totu sas bonas uras de s'intragna In sa tula medida bunda 'e pighe ingranida non la mujan trachia ne sicagna e triulada in tundu allèbiat su fàmine 'e su mundu. Dae chelu lughente de nue chen'umbraghe rajos de sole ispàdrian rios in sònnios sa zente bisan amore e paghe chi sun accisu 'e sos ammajos mios. De chine atesu at s'umile ofesu e infrigidu in coro a dare brios, imbrancona a disora, a oju abertu, sonniende ancora. Salude a totu. Grazie Maurizio Faedda de Ittiri a issu puru un'ammentu e cun issu apu agabbadu sa poesia, arringratziamus totu sos poetes chi sunt bennios, nos at fatu meda piaghere, una partecipatzione meda manna ocannu e e como cantizamus a ischire chie at binchidu, binchidu tra virgolette lu naramus ca poita amus binchidu già totu, però nois po li dare cuddu sale cuddu sale a sa cumpetizione lu chiamamus cuncursu e como chiamamus su gruppu de ballu de Atzara pro rapresentare propriu sa 'idda de Atzara, quindi an una base de ballu e issos ballan e m'an nadu de invitare puru a bois chie cheret ballare a ballare e da poi de issos b'at a esser Salvatore Deriu chi at a cantare ma solo, una cantone tota sua, como Decide tue Mario. Bravissimo. Eh, ve lo presento che non lo conosco manco deo. Vediamo. Simone Muggianu. Erika Murru. Eh, custu como an balladu issu, però in su momentu issu ischit sonare puru sonette, custa cussa danza no, sa danza, ballu propriu quello tradizionale de Atzara. E da poi sonat s'organetto, quindi si cherides ballare, però primu bi sun sas premiatziones e quindi dopo da poi de sa premiatziones issu sonat e chie cheret ballare ballat. E como tocat a cantare a Deriu e ringraziamus unu applausu a custos duos giovanottos de Atzara chi sun bravissimos. E intendimus a Salvatore Deriu de Macomer chi cantat A Diosa, connoschida comente Non poto reposare. Ciao, buonasera a tutti, buonasera. Allora, io solitamente chiedo la voce, però stasera diamo un valore aggiunto a questa bellissima piazza perché voi siete meravigliosi, vi chiedo solo questo. Accendiamo la luce dei vostri telefonini e creiamo in questa piazza favolosa un po' di atmosfera. Con Non poto reposare vorrei sentire le voci tutti insieme. Dai! Canto anch'io con voi, eh? Senza microfono. Allora spegniamo le luci. meravigliosi è dir poco. Grazie, grazie, grazie. Senza microfono. Nell'anno 2022 con questa canzone ho contentato soltanto la bellezza di 44 matrimoni. Ok? Quindi è Sanesu per gli sposi. Oe sa die prus bella ca su Sennore nos at mutiu paris in sa capella pro su cumpridu ch'amus pediu no at ateru disizu sa mama ch'at pregadu Sol bene pro su fizu cando in sa mente nos at sinnadu si solu nos cherimus in d'un'ateru chelu no est chi mentigamus sas prendas bonas bellas che anghelu Ma chin amore santu nois semus po chircare prenda de cada bantu atera vida de semenare ricca de godimentos comente apo onorau Sos bonos sentimentos chi mama e babbu nos an dau. Ite bella sa manu como chi giughes s'aneddu 'e oro, Deus ch'est soberanu t'at a istimare che su tesoro. Intro 'e su coro meu 'alu bramare forte chirchende ti recreu ca in sa bona e in sa mala sorte cando si bortat die m'acollit su cunfortu D'esser acurtzu a chie de cust'afetu mai siat risortu. Sona s'Ave Maria, sa gloria 'e su Sennore. No est inoghe ebbia ch'amus s'azudu de su pastore. Ma chin sa domo 'e oro e sos disizos de onzi cosa, ma pacu e cun decoro, cun sa salude s'aneddu 'e isposa. Ma pacu e cun decoro, cun sa salude S'aneddu 'e isposa. Vi voglio bene, grazie di cuore, grazie, grazie. Il momento della pubblicità. Riguarda matrimoni. Eh, ma questo non si può, non si Eh, e per le solita... Eh, ma non, non penso da fare. Eh, aspetta che me la, me la impari, la, la provo a prendere in pennina, poi la scanto. La prossima volta, dai! Ah, amus già so iscimus pius a mancu chi at binchidu però ancora no est agabbadu su totu e quindi po no lassare unu boidu nos sonat unu ballu. Si cherides ballare ballade. E como unu pagu 'e atentzione ca poite amus sos premiados de su sa terza editzione, ormai b'est su filu sutta, lascia unu pagu. Tando amus sa sa premiatzione sos risultados de chie at binchidu e comintzamus dae sa giuria tecnica chi fut cumposta dae sos duos poeta improvisadores Peppinu Donaera de Ossi e Celestinu Mureddu de Ghilarza e dae William Simola, sempre de Ossi. E est risultadu chi sa giuria tecnica at de su primu de su terzu cuncorsu Incungia Atzara in Versi assignat su primu premiu a su poeta Gavino Arca de Codronzanu. Complimenti, complimenti, beni e custu perché è il primo premio della giuria tecnica. E custu l'at offertu su centro commerciale naturale e lo ringraziamo. Tando grazie a totu, non mi l'isettaia mancu istasera ma mi faghet meda piaghere, meda meda, grazie a totu e ateros annos menzus chin saludu e fortuna a totu cantu. Grazie, custu faghet parte de su E su primu premiu invece de sa giuria popolare de Incungia Atzara in Versi l'at inchidu l'at binchidu Luca Bulla de Anela, però Luca Bulla comente as bidu at non podet istare tantas oras setzidu comente fut in una situatzione de disabile e po tantu faghimus a manera chi bi lu chi lu gioghimus nois su premiu, comunque un'aplausu bi lu faghimus a Luca. Eh? Ah, custu de su sa giuria eh, vabbè su 'e Luca fut su primu premiu de sa giuria popolare e te l'as già tue, ti l'as già furada, vabbè. Eh, sa giuria tecnica at detzisu de premiare su segundu premiu a Maria Murgia de Atzara. Si ch'est, lu cunsigliamus. È andata via. Va bene. Como leamus su segundu de sa popolare, no? Aspetta, sta sta su segundu. Su segundu premiu de sa giuria popolare l'at assignadu a Francesco Gambiganu de Patada. Cumplimentos. Su premiu de sa giuria popolare. Custu puru de su centro commerciale. Grazie. Grazie meda a tutti. No capisco non è binchidores inoghe ponide bos in conca. No, non biso non est totu bellas sas poesias. Est solu unu simbulu custu, quindi chie no 'enit premiadu non si devet ponnere in conca chi no est bravu assolutamente. Ringrazio a tutti. Totu bravo. E ocannu po sa prima 'orta damus puru, però est una sorpresa po nois puru, poita no amus preparadu mancu atestatu po su terzu premiu, e però nos an offertu su centro commerciale de Atzara unu terzu premiu puru e su terzu premiu de sa giuria tecnica l'at binchidu Sandra Paddeu. Complimenti a Sandra Paddeu de Orani. Beni a ti lu ritirare. No. Su premiu, ritira su premiu. Si mai s'atestatu ti lu faghimus agatare. So cuntentissima, so peri cummossa ca non mi l'isettavo, grazie a totus e bona serada e ateros annos menzus. Grazie e complimenti. E como s'urtimu terzu premiu de sa giuria popolare e inoghe però su nome non bido. Su terzu premiu de sa giuria popolare est a Domenico Casseddu de Seneghe. E lui chi non si che siat andadu, Domenico. No, no ch'est? Non si ch'andat mai primu Domenico. Al bar. Va bene, si lu 'idimus bi lu damus da poi o puru a un'atera occasione. Totu unu premiu chi l'amus dadu inoghe faghimus de totu pro bi lo fagher aere. Nois pensamus de aer fatu carchi cosa de giustu e de importante e nos auguramus de nos torrare a bidere s'ater'annu sanos a sa cuarta editzione de Incungia Atzara in Versi. Invece cun sas amigas e amigos poete nos amus a bidere in tantos ateros logos in custu custos meses chi an a bennere. Bos amus a avisare in tempus. E gratzie a totu e como non boccandedas comente andamus a nos manigare unu mossu e a nos bufare su binu de Atzara chi est bonu meda. E e issu no ballat, no sonat su ballu sardu e nois bufamus. Gratzie a totu. Però è tutto qua adesso. Ormai torniamo lì sì, dai. Torniamo a Cadrea. Allora lo devi chiedere alla signora che era seduta di là. La signora? Eh, allora, allora, al centro commerciale naturale ci abbiamo dati. Ok. Ok. Gli altri si comprano nel banchetto lì vicino dove sono i panini. Chiedili lì che ti dà il biglietto e che avrai il... Questo è per te. Per il panino farei vedere. Ok, di là sono andato. Adesso prendo un po' qua, poi vado, vai. Taglio, taglio.